Жамағат, бүгін біз телеканалды үрйоңа проект тұрмышқа ошырла башы бұл квартирник деп отала. Айы, бүгін мені тестовый сүйонкілар, әм ол біздің баш махарир Айгел Набилиннің туған күніне бағышланған. Айы, қунақлар әкін әкін әкелелер, Нагүлнара, әнді Ишат Валиев моторлана, онда Айгел Валиева бірінші болып келіп тұрдыр Ислам Асаев. Кімнер Айгел білен бірге ішлегенлер, бірге ешегенлер, оның тұрмыш... Мені виновница, бізі Еримында. Ой, жаным сұлларыда, сөз шәшірәтіп ұйнарға. Репетируем. Әйді еркем алып барым шешмелерге сұлларыға. Әйді еркем алып барым шешмелерге сұлларыға. Сында ол бар ма? Әкімлерді ол юқ. Юқшы сұрау.